Durga Puja Dosomi dino mwsalai tonglaikha. Norok tamo uanama tongkha? Chwng tong ble. Chwng le tamo yakarna de ba? He? Borok yakarnai da? Basically, আমি তো ইনভেস্টিগেশনে পাঠাইছি। Sir, tamni bagwi phaimani tini oro GB o? Chwng khnakha chini takhuk khoroksa reporter Hejamara o ekta program cover khaina thangwi malai khe bujakkha, trauma center o bhorti wngkha, hwnkhe abo khnawi chwng tongmaliya, bono naina ma phailaikha ta, chini party ni torfe, Congress ni pokhe. Sir, norok bo party? Ha? Borok bo party ni hoite phaina rok? Chwng Congress ni hoite, Congress party hoite chini neta Sudip Rai Barman thani chwng khobor mankha, hwnkhe salaikha, bo tabuk phatar tongo, bo khna Delhi thangna hai hwnwi bo tini phaimaliya. Hwnkhe chini party ni torfe chwng hino je bini logi chwng tongo, bo recovery wngthok, susto wngthok, kaham khe susto wngthok, abo chwng chini party ni torfe chwng jotono abono wish khlaikha, ha? Tei chini torfe chwng kisa kisa rang sahajyo khaikha, bo abo bini chikitsa o rang thun, hai hwnwi chwng sakha. Sir, omo hai je walai bulai party ni rokno, mane, nwng bumtwi hai khe nuk, norok bumtwi hai khe naisik? Chwng khai chini Congress party ebong ang bektigoto bhabe bo ta, ang chwng khai absolutely against all these things. Bises kore mo je marpit khlaimani democracy o kun jaga kwrwi. Bo to mo bahai khe wngkha ba, kuno borok ni je motamot prokash khai manglak, gonotontro ni borok se bisas tongmung thanai, se bahai khe wnglai sinai, chwng agi CPM amolo nukha, hai diba? Hwnkhe abono tabuk choli tongkha ta chini, bo, bises kore chini Tiprasa, Tiprasa bulaimani. Sable bunaiba, chini Tiprasa buble, je bujaknai bo Tiprasa bujago. Abo tangba, ha, kaham hino salai mamle. Nini kha khai piya khe nang hamjak di, support ta khai di. Nini je, bo, nini je party ni kok sanai bo ma sanai, hai diba? Tamkhe abo kok salaiba, nini abo chwng kono mote no support khai. We condemn it. Absolutely, chwng abono chajakya.